Omurungi nkamubugana aha rutindo rwa ngaro mwenda, yaaguruka yambakura ebigambo byanyesiba, hey, Nanye nti wankunzire ka nkuhereze rukundo erikuruga omu mashereka ga maama, rukundo eyenkomba. Chables. Ogu story ki nogigambaho ki video ya Scorpio? Buri kimwe gahikire muzuri. Buri kimwe kyaba clear? Akeshongoro ni super. Video eri clear. Stoic yakikwata muno. Stoic yakikwata muno yeah. Salute tugumize Salute. tugumizemu nitutambura. Big up. Yes sebo. Ku obuzire obwire buraingwa nooba orimu webare kubamu. Tukaheeruka barikugira ngu ori America twagyezaho kugira ngu hashi twarinda obu oragaruke hati twakubona. Omuziki nimuteera? Omuziki nituteera twineho ekyeshongoro ekisya tushuutingire vidiyo mukitegyereze nk'omu wiiki emwe. Wiiki emwe nikiba kiizire. Okiteire na muganda waawe wenyine? Elvis and Shine. Akeshongoro k'ogu omwana noogambaho ki? Ogu Elvis tanagira hit yaanyu? Ahabw'okuba otakagambire aha kyeshongoro, ogu ni kampani eyaawe. Takabagabire hit? Team is alive. Team is alive. By the way, by the way, I wanted to introduce this guy in a humble way, another team man. Our guy is also a team is alive, brothers. He's alive, man. He's alive again. Na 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 na. Big up. You make me happy. Oh. Body no naba mate. Kankore nkushondere nteme zangye. Twagaruka omu hits. Yeah man, yeah man. Hati Shine, obwire obu omazire otari mu music, music oshangire ehindukireho ki? Kankubuzeho kakye. Music obwire obu mazire ntari hanu nshangire abeshongozi beyongiireho. Ekyo kyamanyisa ngu twakukora esente omu music. Kandi n'abasya abariyo nibaija baaba ba Scorpio. So ahu industry erikukoma kukura abeshongozi ahu barikukoma kukanya niho turikukoma kukora sente. Kandi ekindi eki nshangire aha, nshangire embarara etunguukire nashangamu amabaara maingi masya so ekirikumanyisa ngu lockdown yaarugamu N'omunywi. nka corona ebya corona ku biraahwe nituza kuba twine emirimo mingi. Naakucenga. Gamba aha Heal the Sick abantu mubatambire. Heal the Sick Foundation n'ekibiina ekitongore eki twatandikireho kuyamba abatakweyamba. Tukaba turi aha Mbarara Referral Hospital twayamba abarwaire aho kandi hati ebiro 15 turimu nituza kuyamba abantu ba Katete oku ababaire affected by lockdown. Nituza kureeba munonga aha vulnerables abantu abatakweyamba nk'abakiikuru nk'eyokushanga nk'omukazi omushaija amutsigireho ari aho aine akaana ataine eky'okukariisa so abantu abo nibo turayamba ebiro 15 by'okwezi oku. Bateeremu akapera ka Kahunzire turuge aha. Omurungi nkamubugana aha rutindo rwa ngaro mwenda, yaaguruka yambakura ebigambo byanyesiba, hey, nanye nti wankunzire ka nkuhereze rukundo erikuruga omu mashereka ga maama, rukundo eyenkomba. Chables. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.